Kuli tchalitchi china ku India chomwe chimapembedza makoswe. Amadya nawo makoswe limodzi ndipo kudya zosala za makoswe ati ndi mwayi waukulu. Anthu ochuluka kwambiri amadzadza mukachisimu wiki ndi wiki kudzapembedza. Kodi ndi zotheka bwanji kuti anthu apembedze makoswe? Chimawapangisa anthuwa ndi chani? Nanga makoswe akupembedzedwawa amawapembedza chifukwa chani? Dzina langa ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga follow, like, share komanso kuyika comment kuti timvenso maganizo anu. Munthu mukumuonayu ndi mmodzi mwa anthu omwe amapembedza makoswe ndipo iyeyu ndi yemwe amasunga makiyi a patchalitchipa ndipo ali ndi nyumba patchalitchipanso. Tchalitchili sililoledwa kulowa ndi nsapato pofuna kulemekeza makoswewa. Amapereka nsembe zosiyanasiyana ku makoswewa ngati cheese, ma snacks, mteza komanso mkaka. Ndipo mkaka womwedwa ndi makoswewa anthu amakanganirana kuumwa popeza kuti ndi mdaliso waukulu ndipo mkakawu umatchedwa whole milk. Inu ndi ine taphunzira kuti makoswe amanyamula matenda osiyanasiyana, amanyamula mabakteria komanso mavirus omwe amapatsira anthu ndipo anthu amatha kufa. Koma anthu amenewa ati mkaka komanso zokudya zomwe makoswewa amasiya sizingawapase vuto m'matupi mwawo kamba kuti zili ndi mdaliso wapaderadera. It's good. It's really holy. And Mkati mutu I don't feel mumanunkha anything like fungo loyipa monga momwe mudziwira malo omwe muli makoswe. Ena amafa mkati mosadusidwa ndi anthu, koma iwo ati mafungo amenewa ndiye mdaliso. Mutchalichimu mumakhala ma thousands amakoswe ndipo amaberekana madzanamadzana tsiku lina lililonse. Saloledwa makoswe ochokera kunja koma okhawo omwe akubadwira mutchalichimu. Amasiya zokudya pena paliponse kamba koti makoswewa azisangalala asamakhale ndi njala. Zinayamba mibado 50 yapitayo pomwe queen wina yemwe ankakhala pa tchalichipa akuti nthawi yomwe ankamwalira anapempha angelo a imfa kuti akamutenga amubwezeresenso pamalo omwewa anamwalirirawa, osati kuthupi koma ngati khoswe, kuti azizapangabe guide anthu a pamalopa. Ndipo ati pempholi linayankhidwa ndipo patadusa kanthawi pamalopa pamazungulira makoswe ndipo anthu anadziwa kuti awa sanali makoswe ayi, koma anthu omwe akunkana amwalira pamudzipa ndi omwe akusonkhana pamalopa. Ichi ndi chifukwa chake anayamba kuzawapembeza makoswewa kamba koti ati si makoswe ayi, koma ndi azankolo, makhazeni, azanti, azigogo omwe anamwalira kalekale pamuzipa akumabweranso mu fomu ya makoswe. Makoswewa amakhala achangu kwambiri ndi anthu kwakwerakwera ndi zina. Amawadyesa makoswewa ndi zokudya zabwino zabwino ndithu. Ichichi ndi tchalitchi chokhacho India yonse chopembeza makoswe. Anthu amafika ochuluka tsiku ndi tsiku kuti azadye ndi kumwa zosala za makoswe ngati njira yochosera minyama yawo. Mapembedzedwe awo amafika pamalo pomwe mfumukazi imeneyi inagonekedwa kumazapempha zofuna zawo, ndipo yemwe atapezeka ataona khoswe woyera wa mtchalitchimu ndiye kuti ali ndi mwayi ochulukitsitsa zedi, kamba koti khoswe woyerayo ndiye big connection kwa queen anamwalirayo. Makoswe amapezeka pena paliponse mu tchalitchimu, ndipo yerekezani mwangozi uponde khoswe ndi kupha, dziwa kuti imfa yako ili pafupi kwambiri ndipo uli ndi tsoka. Anzanga oonera, kulibe yemwe akuyenereka kupembedzedwa kupatula yemwe anatipatsa kupuma. Ndi chinthu chopanda nzeru kwambiri kupembedza chinthu chomamva njala, chomatulutsa fungo komanso chomafa. Ndi bwino kulemekeza Mulungu posamphatikiza ndi zinthu zina zomwe nazonso zili zolengedwa. Share this story.